بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера суннат хьахор ду вай, 199-гӀа ду хӀара. سنة تشميت العاطس. Хьоршам тоьхна волу стагана хьокъехь ташмит деш бусулба стага олуш долу хӀума дуй цунах лаьцна. ТӀаккха хӀара суннат долочу хенахь муаллифо боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна довзийтина боху. АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, и адамо хьоршам тухуш хилар Далла деза боху. ТӀаккха иза хила герга ду хьуна, шена чохь адамийн дегӀана дуккха пайденна хӀумаш оцу юккъахь долун дела, цуьнан дегӀера дуккха зене долу хӀума оцу хьоршам тохарца юха а туху дела. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, билгалдина оцу белхана суннаташ дира вайна боху. Тоха езаш яц хьоьгара. Лаамаззи, хьал тӀедеанчу хенахь ша адамо деш хӀума ду-кх иза Ӏадатехь. ТӀаккха етта еза бохург дац иза дуьйна, вызывать еш. Уьш عبارة عن أذكار ду боху, يقولها العاطس. И хьоршам тухуш волу стаг вуй, оцо олуш дешнаш ду боху. ТӀаккха цо и хьоршам тоьхча хезаш верг вуй, хьоршам тоьхна, и суннатехь долу зикр ала аьлла хезна волчо цуьнан дуьхьал хӀун ала деза билгалдеш и суннаташ дехкина вайна боху. ТӀаккха имам Бухаричо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Абу ХӀурайратца, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина: «إن الله يحب العطاس», боху. АллахӀ Далла и хьоршам тохар деза хьуна. «ويكره التثاؤب», бага гӀеттар ца деза боху. «فإذا عطس فحمد الله». Ткъа цхьамма стага хьоршам тоьхна, цо «Алхьамдулиллахь» аьлла, Далла хастам бичи боху. «فحق على كل مسلم سمعه». И цо тухуш хезна волуш волу бусулба стагана тӀехь хьакъ ду хьуна, «أن يشمته» боху. Оцу тоьхна волчун хьокъехь цо ташмит дар. Ташмит дар бохург ахь цуьнга Дала къинхетам бойла хьох олуш долу дош ахь цуьнга алар ду иза. «وأما التثاؤب», амма бага гӀаттор, «فإنما هو من الشيطان», иза шайтӀанах ду хьуна, «فليرده ما استطاع», аьлла цо. Шен ницкъ ма-кхоччу юхатохийла цо и боху, и бага гӀаттар, и хьалха вай дийцира, цуьнах лаьцна къаьстина. ТӀаккха шега нагахь шен чӀенга тӀеттаӀъярций, цергаш тӀеттаӀийна и бага гӀаттар юхатохалур делахь, тохур ду цо, нагахь цуьнан ницкъ ца кхочуш делахь, тӀаккха дуьхьал куьг лацар хьехийра-кх вай. Муха хуьлу, и дийр ду цо боху. «فإذا قال ها», оцу бага гӀатточо дуьйна, «ха» аьлла цо бага, и аз цуьнан багара а долуш цо и бага гӀаттийча, «ضحك منه الشيطان» боху. Цуьнан чуьра шайтӀа дийлла хьуна боху. Ткъа и цхьа малонан билгалонех, кхидолчунах и бага гӀеттар долу дела, цу хьокъехь дуккха дийцира-кх вай, цундела Далла ца дезаш хӀуманах ду иза. ТӀаккха бага гӀаттийча куьг лаца дезаш. «وأكد رسول الله صلى الله عليه وسلم» боху. Пайхамар чӀагӀдира хьуна, «أن تشميت العاطس» боху. И хьоршам тоьхна волчу стаге ахь цуьнан ташмит деш, «يرحمك الله», АллахӀ Дала къинхетам бойла хьох, ахь цуьнан олуш долу дош дуй. Иза оцу хьадисехь вайна билгалдолу боху, иза «من حقوق المسلم على إخوانه» ду боху. Бусулба стагана шен вежаршна шена тӀехь долуш долу, догӀуш долу хьокъах ду и боху. Ай, мало ца еш, ледарло ца еш, и хӀума нисделчохь ахьа ала дезаш ду хьуна цуьнан и боху. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال, аьлла цо: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Шена элчано олуш хезира боху цо, Абу ХӀурайрас: «حق المسلم على المسلم». Бусулба стагана, бусулба стагана, кхечу бусулба стагана догӀуш долу хьакъ ду хьуна, боху цунна тӀехь, «خمس», пхиъ дагардина цо тӀаккха. «رد السلام». Цо хьайга салам делча, ахь и салам хьаэцар, ахь юхадалар цуьнга. «وعيادة المريض», цомгуш верг, цуьнан зерате хьо вахар. «واتباع الجنائز», Велла волчунна хьо тӀаьхьа вахар, ай, дӀавуллуш, дӀаэцна вахар. وإجابة الدعوة. Цхьамма, масалан, той хӀоттош, зуда ялош, иштта той дара шайгахь, вахахьара хьо аьлла кхайкхина хьо, и волчу ваха веза хьо боху. وتشميت العاطس. Хьоршам тоьхна волчу стагана ахь ташмит дар а, бусулбачу стагана тӀехь долу, шен бусулба вешин хьунгара догӀуш долу хьукъукъашех, хьакъах ду хьуна и боху. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, кхин Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хьадис даладо кхо: إذا عطس أحدكم فليقل. Шух цхьамма хьоршам тоьхчи, цо олийла боху: الحمد لله. Хастам АллахӀан бу-кх. وليقل له أخوه. Цуьнга цуьнан вашас олийла боху. Ай, цуьнан уллехь волу бусулба ваша ву и милла валахь. أو صاحبه, я цуьнан доттагӀа. يرحمك الله. Дала къинхетам бойла хьоьх аьлла деза цо тӀаккха цуьнга. فإذا قال له يرحمك الله, тӀаккха вукхо хӀокхуьнга, и хьоршам тоьхначуьнга, Дала къинхетам бойла хьоьх аьлчи, хӀокхо дӀаэр ду боху цуьнга. فليقل, цо олийла боху тӀаккха. Ай, и хьоршам тоьхна волчо олийла цуьнга дуьхьал: يهديكم الله ويصلح بالكم аьлла. АллахӀ Дала нисдойла шу, шу бала табойла, боху маьӀна ду цуьнан, буквально перевод дича. Ай, шу болх табойла аьлла маьӀнехь ала мегар ду иза, цу юккъе догӀуш. Хьан хьал тадар, хьан ният тадар, хьан дог тадар, хьан болх табар, и ша дерриге хӀумаш оцу юккъе догӀур ду. Ай, Дала аьтто бойла хьан, муха олу вай нохчийн маттахь? Дала массо а хӀуманна тӀехь аьтто бойла хьан боху санна маьӀна хуьлу цуьнан: ويصلح بالكم، يهديكم الله ويصلح بالكم эр ду ахь. Ӏарбийн маттахь аьлча гӀоле хир ду иза, хаа хууш валахь. И ала хууш, тӀаккха цуьнан маьӀна хьалха цуьнан хуур ду, цо и Ӏамийча. И хууш вацахь, шен болчу маттахь цо аьлча мегар ду и, Дала мукъ лахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Ӏарбийн маттахь ала хаа хууш бусулба наха шайна юккъахь и даржа а дина Ӏамийна хилча, салам далар Ӏарбийн маттахь ду-кх вай лелош, масалан. И санна цо Ӏама а дина и лелош хилча, иза цхьа шеко йоцуш дукха гӀоле дерг ду. ТӀаккха и дешнаш дуй, «Алхьамдулиллах» алари, тӀаккха вукхо хьоьга «Ярхьамукаллах» аьлла дуьхьал, хьуна и ташмит дича ахь дуьхьал олуш долу «Яхдикумуллаху ва юслихь балакум» бохуш дерг санна, уьш кхин кеп-кепара деана уьш риваяташкахь. Уьш и даьхкинарш дерриге лело йиш йолуш ду уьш. Цхьа галдаьлла хӀума а ду. Масалан, Ибн Ӏаббасех лаьцна аьлла деана ду, цо Далла хастам бина, цуьнга «Ярхьамукаллах» аьллачу хенахь, «Ӏафаналлаху ва ийякум минан нар» аьлла цо. АллахӀ Дала вай, «ва ийякум», шу Ӏалаш дойла, «минан нари», жоьжахатин цӀергах, «Ярхьамукумуллах» аьлла цо тӀаккха. Дала къинхетам бойла шух аьлла дуьхьал. И санна Ибн Ӏумарс аьлла деана ду: «Ярхьамуналлаху ва ийякум ва ягъфиру лана ва лакум» аьлла. АллахӀ Дала къинхетам бойла тхоьх а, шух а, Дала гечдойла тхуна, шуна аьлла ду. ТӀаккха «Алхьамдулиллах» бохуш долу дош дуй, «Алхьамдулиллах» ахь аьлча мегар ду. «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» аьлча мегар ду. И санна, цига цхьа, муха эр ду хьуна, и суннатехь и даьхкина нийса долуш, и даьхкина долу дешнаш хьокъехь, цхьа хӀара бен ала мегар дац аьлла дехка йиш йолуш дац уьш, сахьихь долуш, бух болуш деана дерг ша дерриге уьш ала йиш йолуш ду. «Алхьамдулиллах Ӏала кулли хьал» аьлла, масалан, дара санна, ахь хьоршам тоьхча хенахь алар изий сец ду, хастам АллахӀан бу-кх муьлххачу хьолехь аьлла. Цундела, делахь Ӏадатехь нахана дойуш дерг ала атта, Ӏамадан атта долуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, «Алхьамдулиллах» аьлла, ахь Далла хастам бар. Ахь олуш хезча хьуна дуьхьал «Ярхьамукаллах» алар, тӀаккха дукха даьржина дерг хӀара, бусулба наха вовшийн олуш: «Яхдикумуллаху ва юслихь балакум». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аллара: «Яхдикумуллаху», Дала нисдойла шу, «ва юслихь балакум», Дала шу бала табойла олуш долу и дешнаш алара, и кхачам болуш ду, суннатехь ду иза. ТӀаккха иза хаза вовшийн къамел дарах ду хьуна и боху муаллифо. «Байнал муъминин», бусулба нахана юккъахь, хьоршам тохар бахьана долуш царна юккъахь кхоллуш хаза къамел ду и боху. Хьо хьажа волавелча, кхидолу къаьмнаш лелош хӀума дац иза. Керста наха муххале а. Хьоршам тоьхча а Дала субхьанаху ва таӀала вайна юккъахь вовшийн диканиг алар и диллина вайна. ТӀаккха и хьоршам тохарца дегӀан пайда а болу дера, и цхьа хьехош ду иза, с медицинской точки зрения и мел бух болуш сецдо дац ала ца хаьа суна, кхечара доьшуш санна цхьанхьа дешна нисделла аса иза. И хьоршам тухучу оцу секундехь хьан дегӀана хуьлуш дерг хӀун ду боху боху. И цхьа оьрсийн маттахь дош ду-кх, цхьа перезагрузка бохуш цхьа дош ду-кх. И санна болх бу боху дегӀана хуьлуш берг. ТӀаккха вуно чӀогӀа цхьа ницкъ болуш хӀума ма дай и хуьлуш дерг хьоршам тухучу хенахь. Оцу и хьоршам тухучу секундехь хьан дегӀа чохь мел йолу орган ша болх бечуьра саца а соцуш хьал ду боху. Саца а соций юха дӀайолалуш ю бохуш, и хьехадо, нагахь и бух болуш далахь. Ткъа и санна долу хӀума хуьлуш хилча, хьан дерриге дегӀ чугӀулу, тӀегӀулу соцуш, и хӀума нисделла юха и дӀадоладелла хилча, тӀаккха хьоьгара догӀуш ду-кх тӀаккха, алхьамдулиллахӀ аьлла, Далла хастам бар. ХӀо сан дегӀана и там бина волу, и пайда бина волу аьлла, Ӏай алара иза тӀаккха. И санна кӀезиг долу хӀумашна дино чӀогӀа тидам бина-кх цо. Иза бусулба стаге само яйтийта. ТӀаккха бусулба нахана юкъахь хаза къамел кхоллало цу юкъахь. Ахь Далла хастам бо, хьоьга вукхо Дала къинхетам бойла хьох олу, ахь цунна дуьхьал юха доӀа до, АллахӀ Дала нисдойла шу, Дала шу болх табойла-кх, я шу бала табойла-кх, оцу юкъе догӀуш вай дагардина долу кхин иштта а долуш, кхечу нахана юкъахь, кхечу бусулба боцучу нахана юкъахь ца лелаш къамел ду-кх иза. ТӀаккха, масалан, ахь «Алхьамдулиллахь» ца алахь, и хьуна уллехь волчунна тӀехь дац тӀаккха алар. Уллехь цхьа а вацахь, хӀума дий дац, «Алхьамдулиллахь» аьлла дитар ду. Уллехь цхьа а вацахь, тӀаккха хьоьгара хьаэца цхьа а вац. ТӀаккха. Наука подтверждает, хьо ца туху хьожий, хьайн дегӀан доккха зулам ду. Сецар бан? Сецар хьайн дегӀан чӀогӀа доккха зулам ду. Дуй? Вот иза. ТӀаккха хӀокху меттехь Дала а доккхо чекхдолучу хенахь, Анас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, «عطس رجلان», боху, «عند النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар волчохь цхьана шина стага хьоршам туьйхира боху. «فشمت أحدهما». ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршиннах цхьаьнга элира боху: «يرحمك الله», аьлла. Дала къинхетам бойла хьох аьлла. Пайхамар шена къинхетам боьхуш доӀа дар мел доккха хӀума ду иза. «ولم يشمت الآخر», боху. Вукхунга ца элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза. «فقال الرجل», тӀаккха стага элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, شمتت هذا ولم تشمتني». ХӀокхунга и Дала къинхетам бойла хьох элира ахь, шега ма ца элира ахь, аьлла цо. ТӀаккха Пайхамара аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن هذا حمد الله». ХӀокхо Далла хастам бира. «ولم تحمد الله». Ахь Далла хастам ца бира. Ай, хаза хеш, алхьамдулиллахь, хӀокхо ца аьлла, дӀочо аьлла. И аьллачуьнга Дала къинхетам бойла хьох олу, и ца аьллачуьнга цигахь хӀумма ца олу. Иза Пайхамаран суннатех ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и гӀопал хиллачо юха шена кхидӀа само йийр ма яй, шена бусулба стаге и доӀа дайта, хьалха Дала эцу стага дина долу цхьана дикане а хьаьжжа, хьуна Дала къинхетам бойла аьлла цо дина долу доӀан жоп делла хьох Дала къинхетам хьарчахьа, алхьамдулиллахь, ма доккха ниӀмат ду иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара, и вай беш болу кхайкхам биц ма белаш: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.